Syalom. Horas di hita saluhutna. Saonari hupasahat hami ma tu amang parhalado sian sektor Pilippi. Syalom. Horas ma di hita saluhutna, ruas ni hurianta, huria HKBP Cimanggis, di bagasan asi holong ni roha ni Tuhanta. Di angka hadomuan ni program ni hurianta i di partingkian on, i ma di angka na laho pasahathon ende pujipujian dalan pamujian tu Tuhanta. I ma di na laho pasingkophon di program ni hurianta. Alani i di hamuna amanami, inanami, naposo bulung, dohot angka ianakhonnami, ro di sude ma tahe hita, ruas ni hurianta HKBP Cimanggis, asa rap manumpahi ma hita di angka ulaon ni huria i. Di angka panumpahionta, gabe tau sangap ma i tong di goar ni Tuhanta. Partingkian on, hupasahat hami ma di na patubegehon manang pataridahon angka las ni roha laho pamujian tu Tuhanta. Di hita saluhutna ruas ni hurianta, asa tapasahat ma sian las ni rohanta, i ma di pamujionta, jala las on ma, ate, on ma siluanta pasahathon roha hamaolianta tu Amanta Debata di angka asi dohot denggan ni basana, di angka rejeki manang angka pansamotan na pinasahat ni Tuhanta tu hita. Borhat ma hita amang, borhat ma hita inang, sian hundulanta, patupahon angka na muli pamujionta tu Tuhanta. Atas nama panitia kesehatian dohot gotilon hurianta huria HKBP Cimanggis, dohot parhalado amang uluan dohot pandita fungsional, pasahathon roha hamauliateonta, roha hamauliateonnami tu hamuna saluhutna amanami, inanami, ruas ni hurianta huria HKBP Cimanggis, di panumpahionta di partingkian on. Tuhanta ma na marsangap di ngolunta, Tuhanta ma na tongtong gabe ojahan di ngolunta. Horas ma di hita. Selamat hari Minggu. Damang dainang, naposo bulung, nang anak-anak hami sekolah minggu, andorang so tamulai parmingguonta, parjolo hita martangiang na hohom. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 31 ayat 1 sahat tu 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pardenggan basa do Jahowa, tau partanombatoan di ari hagogotan, jala ditanda do angka na marhaposan tu Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na songkal jala na bonar, dialo Ho do na ginjang marroha, jala dipatimbo Ho do na serep marroha. Ala ni i hupangido hami tu Ho, sai ramoti hami, asa unang jungkat hami, unang ginjang rohanami, alai togutogu hami marhitehite Tondim, asa unduk, serep, tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut. Ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende 584 ayat 1 dohot ayat 2. Singkat ni patik di Minggunta sadari on tarsurat di surat ni apostel Paulus mandapothon huria Galatia, bindu 6 ayat 10, songon on ma didok disi: Antong binsan sadihari dope, taulahon ma na denggan di saluhut halak, alai gumodang ma tu donganta sahaporseaon. Songon i ma sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu hataMi. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende 682 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, na badia jala na bonar, parasi roha jala partalup ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i sai sesa ma sude dosanami, ndang adong na hupangasahon hami dungkon asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami, angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ise be mangulahon angka na pinillit ni Debata, Debata do na mamintori. Ise do na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende 475, ayat 3 dohot ayat 6. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di bagasan minggunta sadari on, tarsurat di Lukas bindu 14, mamungka sian ayat 25 sahat tu ayat 35, marsingkat soring ma hita manjahasa. Dengan perikop taringot tu na manuadahon diri. Alai torop do halak na mandongani Ibana, jadi humusor ma Ibana, ninna ma mandok nasida. Ganup halak na ro tu Ahu, ndang tarbahen gabe siseanku, ia so dihasogohon ibana amana, inana, na niolina, anakkonna, hahaanggina, dohot angka ibotona, ro di hosana sandiri. Ndang tarbahen gabe siseanku halak na so manuhuk silang na tu ibana laho mangihuthon Ahu. Unang dipauli jolo ojahanna, hape ndang tuk gogona pasahathon, gabe surahan ni sude halak na marnidasa ibana. Ise raja na borhat marmusu mangalo donganna, raja na so jumolo hundul mamingkiri manang na tardompakhonsa mardongan saloksa soldadu alona i, na ro ma manohopi ibana mardongan dua loksa. Hamu pe, ndang tarbahen age ise hamu gabe siseanku, anggo so tartadingkonhonsa nasa na di ibana. I do sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende 710. Tatindangkon ma haporseaonta i, songon na tinindangkon ni donganta hasaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pangomoan ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege tingting na masa di hurianta di bagasan na saminggu on. Salom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tapaihutihut ma tingting na marragam di hurianta na saminggu on, Minggu tanggal 4 September 2022. Na parjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on, Minggu pa-12-hon dung Trinitatis, na marlapatan hasitolusadaon ni Debata. Topik Minggu, patar do saluhutna di adopan ni Tuhanta. Paduahon kelompok koor tu Minggu tanggal 11 September 2022. Pukul 7.30, na mangisi koor Ina Kamis, Ama Salom, Ina Ester. Pukul 10, Ama Huria, Ina Hanna, Ina Debora. Pukul 10.05, Ama Jeriko, na NHKBP dohot remaja. Patoluhon partangiangan sektor. Hari Selasa tanggal 6 September, sektor Nasaret, keluarga Marbun boru Sitinjak, ingan alamat Rawa Kalong. Sektor Judea, keluarga Tambunan boru Sinaga, alamat Jalan Apel 8, Jalan Belong, Keluarga J. Tambunan boru Sinaga, alamat Jalan Belong, Gang Uni Usus. Kami ulang sekali lagi, Amang. Sektor Judea, keluarga Tambunan boru Sinaga, Jalan Apel nomor 8. Sektor Roma, keluarga B. Sihombing boru Sitorus, Jalan Belong, Gang Uni Unus, RT 1, RW 8. Sektor Epesus dohot Korintus, op. Sektor Kanaan, keluarga Nyonya Sintua R. boru Gultom, boru Nainggolan, alamat Ciherang, RT 4, RW 7, nomor 94. Hari Rabu tanggal 7 September, sian Sektor Sion, keluarga Mahulae boru Manullang, alamat Gang Saut. Sektor Betania, keluarga M. Sitinjak boru Sianturi, Perumahan Jatijajar, Blok D 15, nomor 9. Sektor Pilipi, keluarga A. Nainggolan boru Ambarita, alamat Tipar Sari, RT 3, RW 4, nomor 22, Mekarsari. Sektor Galatia, keluarga B. Tambunan boru Silitonga, alamat Jalan Dongkal, Kampung Babakan. Sektor Kolose, Natal Manurung, alamat, diganti, Amang, diralat menjadi H. Pasaribu boru apa ini? Boru Manullang, alamat Gang Masjid. Selanjutnya, Sektor Betlehem, keluarga S. Siburian boru Rajagukguk, alamat Jalan Jatijajar 1, RT 5, RW 4. Paopathon, papungu pelean amplop pesta gotilon dohot tahun kesehatan. Di ari Minggu sadari on papungu pelean amplop do hita, i ma haporluan di pesta gotilon dohot tahun kesehatan, tapasahat ma di bagasan las ni roha. Di tingki pelean na paduahon dung sidung marjamita. Nomor 5, papungu pelean amplop diakonia sosial. Di ari Minggu tanggal 11 September 2022, papungu pelean amplop do hita, i ma amplop diakonia sosial huria, tapasahat ma di bagasan las ni roha. Paonomhon, tingting na marbagas. Tingting paduahon, naeng manjalo pamasumasuon pardongansaripeon ma Roni Warman Sibagariang, anak ni halak amanta Sintua Doktorandus R.H. Sibagariang, tubu ni halak inanta N. boru Siregar, alamat Pondok Rajek Asri Raya, Blok A1, nomor 4, RT 03, RW nomor 11, Cibinong. Huria HKBP Kota Depok, Resort Cimanggis, dohot oroanna Silvia Ropinta Sitinjak, S.Ak., boru ni halak amanta Sintua Margati Sitinjak, S.H., tubu ni halak inanta Doktoranda Nuride Manullang, M.Pd. Alamat Jalan Dongkal, RT 4, RW 3, nomor 22, Kelurahan Sukatani, Tapos, Cimanggis. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tarpasupasu di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, di ari Sabtu pukul 10 September 2022. Papituhon, pelean bulanan dohot iuran diakonia sosial. Mauliate ma dipasahat hurianta tu sude ruas naung pasahathon pelean bulanan dohot iuran diakonia sosial sahat tu bulan September 2022. Tu angka na so pasahathon dope, taingot ma amang inang, mangkaringkothon pasahathon ganup bulan tu huria, marhite parhalado sektorta be. Selanjutnya nomor 8, kegiatan pesta gotilon dohot taon kesehatan sian sektor dohot kategorial. Kegiatan pesta gotilon dohot taon kesehatan di Minggu sadari on, tanggal 4 September 2022, i ma sektor Nasaret, Di kebaktian pukul 7 WIB dohot sektor Pilippi di kebaktian pukul 10. Pasiahon, torop ni ruas na mandohoti parmingguon tanggal 28 Agustus 2022, godangna 672 halak. Pasapuluhon, ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 51 halak, ulang tahun pernikahan opat keluarga, pendeta dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahathon selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 29 Agustus sahat ro di tanggal 4 September 2022. Hata ni tu Debata na pasingkophon las ni rohamuna, tarsurat di Psalmen 20 ayat 5. Sai dilehon ma tu ho sisubut roham, jala dipasaut nasa sangkapmi. Nomor 11, pelean bulanan manang tahunan. Torop na pasahathon pelean bulanan di bagasan minggu on, onom keluarga, godangna 705.000 rupiah. Pasapuluduahon, pelean iuran diakonia sosial huria. Torop na pasahathon pelean iuran diakonia sosial huria di bagasan minggu on, godangna 12 KK, dengan jumlah 1.800.000 rupiah. Pasapulutoluhon, keuangan gereja. Huria 14.596.000, pembangunan 3.476.000, tu pusat 1.671.000, amplop resort 3.779.000. Jumlah 23.522.000. Molo tung adong pelean na so tercatat manang sala redaksi angka pelean i, asa dihubungi ma tu parhalado, rade do hami paringgathon, songon i ma tingting na masa dohot sipamasaon di tongatonga ni hurianta. Sai dipasupasu Tuhanta ma pelean i bahen sangap di goarna. Mauliate. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 128, laos tapapungu ma peleanta. ayat 5. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, barita na uli di parsaoranta di bagasan sadari on, dienet sian buku Psalmen bindu 139, Mazmur 139, ayat 1 sahat ro di ayat 6. Songon on ma hatana disi, tangkas ma tapaihutihut hujahahon di tongatonganta. Ende sian si David. Ale Jahowa, disulingkit jala ditanda Ho do ahu. Sai diboto Ho do manang na hundul manang na jongjong ahu. Gari sian na dao diantusi Ho do pingkiranku. Manang mardalandalan manang modom ahu, disege Ho do ahu. Jala tangkas do diboto Ho angka dalanku sudena. Ai ndang adong nanggo sada hata di atas dilangku. Tongon do ale Jahowa, diboto Ho do sudena i. Tole sian pudi, tole sian jolo, dihaliangi Ho do ahu, jala dilinggom tanganMu do ahu. Tung masurunghu do parbinotoan sisongon i di ahu. Matimbohu do, ndang hadongdongan ahu. I do sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Molo disungkun tu hita na ro nuaeng di bagasan tingki on, ise ma halak na jumonok tu hita, na sumolhot tu hita, na gumodang taboto taringot tu dirina luar dalam? Boi do i na i sampingmi, suami atau istri, natuatuam, orang tuamu, manang angka ianakhonmuna. Molo i do nuaeng didok hamu na sumolhot tu hamu, na gumodang ditanda hamu, sungkunsungkun na mangihut, sadia balga, sadia bagas ma panandaionmuna di nasida, angka na jonok tu hamu i. Sedalam apa, sejauh apa engkau mengenali orang-orang yang kau sebut paling dekat denganmu tadi? Songon dia do pangantusionta di selerana, di rohana, di pingkiranna, di hobina, di lomo ni rohana, sandok segala sesuatu tentang dia. Adong sada barita mardongan poda, pasangan suami istri sudah lebih 25 tahun. Jadi suami istri on tongon memang selerana sarupa, jagal manuk, ayam. Dengan berbagai olahan, pokokna ayam. Mulai sian ayam goreng, ayam rica-rica, ayam na pinadar, dayok na niatur, dayok di Simalungun didokna. Pelleng di halak Pakpak. Pokokna berbagai macam rasa, olahan, yang penting ayam. Jala mulai pacaran, marhallet halak on, molo adong acara mangan, pasti na dipesan na adong ayamna. Jadi na unik, si istri on asal mangan dohot suamina, molo mangallang ayam, intor dipillit inanta i do ceker, habongna, rukungna, ya, leher, sayap, dan ceker, itu yang dipilih. Songon i ma hasomalan. Jadi di sada tingki, Naeng ulang tahun istrina on pa-60 taonhon. Ro ma antong amanta on da dengan percaya diri. "Ma, besok kan ulang tahunmu. Aku udah siapkan hadiah kado yang spesial buatmu. Pasti mama suka dah," ninna ma. Anggo istrina on, bah, nga songon na ilangit-langit irasa imana. Aha ma nuaeng baenon ni amantangkon sogot kadona, ninna roha ni ibana. Ndang tarpodom be imana. Hatop ma ho manogot, hatop ma ho manogot. Nga ibaenhon imana. Berlian do nuaeng. Kunci mobil do nuaeng. Tas na arga i do nuaeng. I do pikiranna. Tibalah harinya, hari ulang tahun si ibu itu. Ro amanta i, dilean ma, "On ma kadongku," ninna. Ba las sian roha ni jala bohi ni inanta i mambuka i kado on. Holan dibuka imana, pintor murhing inanta i. Berubah raut wajahnya dari gembira menjadi sangat sedih, bahkan menangis. Heran ma amanta i, longang imana. "Eh, mahua ho inang, boasa tangis ho? Ai kan lomo ni roham do na hubaen." Ternyata dibaen imana i si gudang berbagai macam olahan ayam na isina ceker, sayap, leher. "Ai kan hasolomanmu do na hulean on tu ho," ninna amanta i. "Ini kan makanan kesukaanmu." Ro ma inanta i. "Ue da ba amang," ninna ibana. "Iboto ho do salelengna on? Ai ndang na lomo rohangku mangallang ceker, habongna, leherna. Saya memilih memakan ceker, sayap, dan lehernya, supaya yang samamu bagianmu yang banyak dagingnya, dadana, pahana," i ma tu amantana. Angka amang inang, terlepas kita bukan mempersoalkan si istri dan suami, ini hanya kisah. Juga sebagai bukti, orang yang kita katakan paling dekat dengan kita sekalipun belum tentu mengetahui kita segala sesuatu. Mungkin dia bisa mengetahui apa yang kita lakukan dengan pengamatannya, tapi dia tidak tahu apa yang ada di dalam hati dan pikiran kita. Antong molo songon i do hape, ise do na boi umboto saluhut taringot tu dirinta on, luar dalam secara sempurna? Alusna holan sada, Tuhan Debata. Hanya Tuhan satu-satunya yang mengetahui segala sesuatu tentang kita. Mazmur 139, Psalmen 139 on, sada kesaksian na manghatindanghon sifat-sifat Tuhan Allah. Secara umum, Mazmur 139 ini nanti dapat kita lihat dan baca bahwa paling tidak ada tiga sifat Allah yang dia tunjukkan. Yang pertama, Tuhan itu adalah Allah yang omniscience, omniscience. Dia Maha Tahu. Tahu segala sesuatu. Di tempat tersembunyi pun kita lakukan, Dia tahu. Pokoknya Allah yang kita kenal ini adalah Allah yang Maha Tahu segala sesuatu. Omniscience. Yang kedua, sifatnya adalah omnipresent. Dia Maha Hadir. Tidak ada 1 sentimeter sekalipun di bumi ini yang tidak didiami oleh Tuhan. Tidak ada 1 detik pun dari waktu yang ada di dunia ini yang tidak didiami oleh Tuhan. Tidak ada satu keadaan pun dalam kehidupanmu yang tanpa Tuhan. Omnipresent. Sifatnya yang ketiga adalah Tuhan kita omnipoten. Dia adalah Allah yang Maha Kuasa. Debata na sun gogo do Ibana. Saluhut do tarpatupa ni Ibana. Jala segala sesuatu itu di bawah kendali Tuhan. Itu sebabnya iman kekristenan kita berkata, tidak ada satu pun yang kebetulan. Semua ini di bawah kendali Tuhan. Khusus ayat 1 dohot ayat 6 mangondolhon Debata na omniscience. Dia adalah Allah yang Maha Tahu segala sesuatu. Kita tahu pemazmur, parpsalmen on secara khusus Raja Daud do dison. Itu Raja Daud. Dia membuat kesaksian ini dari pengalaman kehidupannya, perjalanan kehidupannya. Dung matua do ibana isurathon ibana tangiang on. Dung matua do si David di gabe dihatindangkon ibana Debata dohot sifat-sifatna songon i. Jadi mulai dari tidak menjadi apa-apa Raja Daud, sampai dia nanti menjadi gembala, masuk ke dalam istana, kemudian menjadi orang yang dikejar-kejar Raja Saul, kemudian dia menjadi raja di antara Israel, kemudian ketika dia jatuh dalam dosa perzinahan, dan ketika dia bertobat, selama perjalanan kehidupan inilah dia alami dan dia simpulkan bahwa ternyata Tuhan Maha Tahu. Patar do saluhutna di adopan ni Tuhan Debata. Didok nangkin di turpukta i, diboto Tuhan i do di tingki hundul hita nang di tingki jongjong. Ise ma sian hamu na pungu on nuaeng na mangingot piga hali ibana sadari hundul? Ada yang ingat berapa kali duduk satu hari? Tuhan ingat. Tuhan tahu. Kita berapa kali duduk, berapa kali berdiri setiap hari, Dia tahu. Dung i didok, diantusi Debata do pingkiranta sian na dao. Dia mengetahui pikiran kita dari jauh. Belum timbul di benak kita, Tuhan tahu. Maka, sekali lagi, tidak ada yang kebetulan. Semuanya Tuhan tahu. Dung i didok do muse, Debatanta i i ma Debata na mangkaliangi hita, mardalan Ibana di pudi, di jolo dohot di ginjang. Tuhan Allah mengurung kita dari belakang, dari depan, dan dari atas memberkati kita. Dia tahu potensi kita. Dia tahu kemampuan dan kelebihan kita. Dia tahu juga apa yang menjadi kelemahan kita. Dung i didok, ndang ruar dope sian pamanganta on angka hata i, nga diboto Tuhanta. Sebelum keluar dari lidah ini perkataan, Tuhan sudah tahu. Anggo hita jolma, na jotjotan do, na nidokna pe lupa. Kita sendiri yang mengucapkan, kita lupa. Tapi Tuhan, sebelum itu keluar dari mulut kita, dari lidah kita, Dia tahu. Kemudian disebutkan, Dia adalah Allah yang benar-benar mengetahui bagaimana keadaan kita yang sebenar. Sungguh, Tuhan Maha Tahu. Dia tidak hanya Maha Tahu tentang kita, tentang diri kita, apa isi hati dan pikiran kita. Tapi Tuhan yang kita kenal ini juga adalah Tuhan yang mengetahui segala sesuatu tentang alam semesta. Mazmur 147 ayat 4 nanti berkata, Tuhan menempatkan bintang-bintang sesuai dengan jumlahnya dan Dia ingat nama bintang-bintang tersebut. Tuhan menguasai, mengetahui alam semesta. Songon i ma Debatanta, di adopan ni Debata, patar do saluhutna. Ndada taringot tu dirinta, alai dohot do portibi on sude na tinompana. Antong molo songon i do hape kemahatahuan ni Debata, pasti dohot ma hita nuaeng longang marnidasa. Sebagaimana pemazmur, dia merasa takjub atas pengetahuan Tuhan ini. Dia bersaksi di ayat na paonomhon, didok ibana ma, tung masuruku do parbinotoan sisongon i di ahu. Matimbohu do, ndang hadongdongan ahu. Terlalu tinggi pengetahuan yang demikian bagiku. Bapak Ibu, rasa takjub ini marilah kita tunjukkan dalam kehidupan sehari-hari. Longang ni rohanta i na mamboto Debata mangantusi saluhut taringot tu dirinta dohot portibi on, naeng ma adong ulahononta di tonga-tonga ni ngolunta on, tolu hal na naeng odolhonon di bagasan tingki on. Ada tiga hal yang bisa kita kerjakan sebagai bukti atau wujud nyata rasa takjub kita atas kemahatahuan Tuhan Allah. Na parjolo, unang ma ho holsoan. Janganlah engkau kuatir. Di hamajuon ni zaman on, adong do nuaeng na ginoaranna alat pengamanan na margoar CCTV, closed circuit television. Ndada holan toko-toko be na adong CCTV-na. Garejanta on pe adong CCTV-na. Jadi heran do iba molo adong tinggal barang ni ruas ndang tarida. Tu dia do laho na roa ro. Na malas do mambuka CCTV. Sugari tarboto do tu dia laho i. Alai di gareja on pe adong CCTV. Di pinggir dalan an pe adong CCTV. Di pasar-pasar an pe nga adong CCTV. Di jabu pribadi pe nga adong CCTV. Biasanya, hanya dengan memasang CCTV di rumah, di toko, di ruko, atau di mana pun, biasanya kita sudah merasa aman sedikit. Karena ada alat pengaman CCTV. Tuhanta i lobi dope sian CCTV. Tuhan jauh lebih lagi dari CCTV itu. Maka ketika kita memiliki Tuhan, ada di dalam Tuhan, harusnya hidup kita lebih aman dan tenang. Unang be holsoan. Unang be hita mabiar. Gariada tapangasahon ma Ibana di tonga-tonga ni ngolunta. Kita berserah dan mengandalkan Tuhan. Karena Dia memelihara kita. Dia tahu isi hati kita, Dia tahu isi pikiran kita, bahkan Dia benar-benar tahu apa yang kita perlukan dalam kehidupan kita masing-masing. Dung i didok nangkaning, Ibana mangkaliangi hita sian pudi, sian jolo dohot sian ginjang. Tuhan mengurung kita dari belakang, dari depan, dan dari atas. Jadi songon na manjaga tolor Tuhan i. Boha ma asa sahat on tu ujungna. Supaya telur itu tidak jatuh dan pecah. Tidak masuk ke lubang, tapi sampai ke tujuan. Songon i ma Tuhanta maradophon hita angka na di bagasan Tuhan Debata. Jangan engkau kuatir. Berserahlah kepada Tuhan dan andalkan Tuhan di dalam kehidupan. Hea do didok Tuhan Jesus di Evangelium Mateus bindu 25, secara khusus di ayat, maaf, di Mateus 6 ayat 25 bagian A, didok, unang holsohon hamu hosamuna, sumarihon sipanganon manang dagingmuna pasari-sari parabiton. Janganlah kuatir akan hidupmu, akan apa yang hendak kamu makan dan minum. Janganlah kuatir akan tubuhmu, akan apa yang hendak kamu pakai. Di ayat 32 bagian B dilanjutkan, Tuhanmu tahu bahwa kamu membutuhkan semua itu. Diboto Debata do na taharingkothon sudena i. On ma gabe alasan ndang pola be hita holsoan, ndang pola be hita mabiar. Karena Tuhan adalah Allah yang omniscience, yang tahu segala sesuatu. Dia tahu kebutuhanmu. Tuhan juga tahu rasa sakit yang ada di dalam hatimu sekarang yang tidak sanggup kau utarakan, termasuk kepada orang yang paling dekat kepadamu. Tuhan tahu. Tuhan juga tahu penyakit apa yang kau sedang idap di tubuhmu saat ini. Janganlah engkau kuatir, andalkanlah Tuhan. Bapak Ibu, amang inang, tabuka jo Psalmen 121. Psalmen 121 ayat 3 sahat tu ayat 8. Paihut-ihut hamu ma hujahahon Psalmen 121. Ndang tagamon loasonna tarsulandit patmu. Ndang tagamon nok mata ni sijaga ho. Ida ma, ndang olo nok mata, jala ndang olo modom ianggo sijaga Israel. Jahowa do sijaga ho. Jahowa do parlinggomanmu di lambung ni tanganmu siamun. Ndang tagamon doiton ni mata ni ari ho arian, manang bulan pe bornginna i. Sai jagaon ni Jahowa do ho sian nasa parmaraan, sai jagaonna do tondim. Sai jagaon ni Jahowa do ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Ala ni i unang ho holsoan, pasahat ma ngolum tu Tuhan, jala pangasahon Ibana di ngolum. Na paduahon, rasa takjub kita kepada Tuhan yang omniscience harusnya kita tunjukkan dengan bertindak benar selalu. Ulahon ma na sintong di ngolum. Ai molo taboto do, diboto Debata do hape sude na taula, antong taulahon ma na sintong hombar tu hatana, hombar tu lomo ni rohana. Ingat, Sekecil apa pun dosa yang kau perbuat, Tuhan melihat dan tahu. Sehebat apa pun usahamu menutupi dosa-dosamu, Tuhan tahu. Walau dunia ini bisa kau bohongi, kau kelabui, kau tutup matanya, tapi Tuhanmu melihat dan tahu. Ingat Raja Daud, ketika dia berdosa, berselingkuh, berzina dengan Batsyeba. Dia berusaha menutupi dosa-dosanya. Dia suruh si Uria pulang ke rumahnya dari perang, Uria tidak mau. Dia tidak habis akal. Dia membuat rekayasa cerita, disuruhnya si Uria, suami Batsyeba, berperang dan harus ditempatkan di barisan paling depan. Mate. Kemudian dia berpikir, "Saonari nga aman be au." Dia mengambil Batsyeba menjadi istrinya, dia berpikir, "Orang nggak tahu. Orang tahu bahwa aku mengambil Batsyeba karena dia sudah menjadi janda." Dia awalnya merasa aman dan tenang, tapi dia lupa ada Tuhan yang melihat. Tuhan menyuruh Natan datang kepada, menegur Daud akan dosa perzinahannya. Tuhan melihat dan Tuhan tahu. Amsal 15 ayat 3. Mata Tuhan ada di segala tempat, mengawasi orang jahat dan orang baik. Manatap manonggor do mata ni Jahowa tu liat portibi on, marnida halak na jahat dohot na denggan marroha. Oleh karena itu, hati-hatilah. Anak-anak sekolah minggu itu sebabnya sering menyanyikan, "Hati-hati guna." Yang ada sekolah minggu boleh bantu amang menyanyikan lagu ini, tangan, mata, dan mulut. Hati-hati gunakan tanganmu. Hati-hati gunakan tanganmu. Karena Bapa di sorga selalu lihat ke bawah. Hati-hati gunakan tanganmu. Hati-hati gunakan matamu. Cilup, ba. Hati-hati gunakan matamu. Cilup, ba. Karena Bapa di sorga selalu lihat ke bawah. Hati-hati gunakan matamu. Cilup, ba. Hati-hati gunakan mulutmu. Hati-hati gunakan mulutmu. Amin. Karena Bapa di sorga selalu lihat ke bawah. Hati-hati gunakan mulutmu. Amin. Terima kasih anak-anak sekolah minggu dan Ina yang sudah ikut nyanyi juga, bukan hanya sekolah minggu. Tuhan tahu, tidak ada satu tempat tersembunyi di dunia ini yang bisa kau pakai sebagai persembunyianmu. Di tempat yang paling tersembunyi sekalipun, Tuhan tahu dan melihat apa yang kau pikirkan, apa yang kau simpan di hatimu, dan apa yang kau perbuat. Oleh karena itu, hati-hatilah. Dia katakan tadi bahwa Tuhan mengetahui kita mulai dari bangun pagi, duduk, berdiri, berjalan, sampai terbaring, berbaring. Dia tahu. Ai molo hita modom, adong hamu na mamboto songon dia hamu dung renge modom, nga mangongkori misalna modom, adong na mamboto tu arah dia hamu modom? Nga olo tangan di dia, kepala di dia sipata. Tapi Tuhanmu tahu. Ketika engkau berbaring sekalipun, Tuhan tahu. Jikalau Tuhan mengetahui kita mulai dari bangun pagi, berdiri, duduk, berjalan, melakukan aktivitas, sampai kita tidur, maka hati-hatilah. Yang terbaik yang bisa kita kerjakan adalah sebagaimana Ulangan pasal 6 ayat 6 sampai 7 berkata, harusnya setiap waktu dan momen kita pakai untuk mempercakapkan firman Tuhan, membicarakan firman Tuhan kepada anak-anak di waktu kalian duduk-duduk, di waktu kalian sedang dalam perjalanan, di waktu kalian sedang berjalan atau berdiri, di waktu kalian bangun, dan di waktu kalian mau tidur. Hata ni Debata ma na taulahon, na tapingkiri, na tasimpan di rohanta, dohot na taulahon siganup ari tonga-tonga ni ngolunta. Di sude partingkian. Setiap waktu harus bertindak benar sesuai dengan firman Tuhan. Na patoluhon on ma na parpudi. Rasa takjub kita atas Tuhan yang omniscience, Tuhan yang Maha Tahu, harusnya kita jujur di hadapan Tuhan. Ingkon jujur ma hita di adopan ni Debata. Tuhan menyelidiki dan mengetahui apa yang ada di dalam hati dan di dalam pikiran kita. Di epistel nangkaning, ada banyak orang yang mengikut-ikut Yesus. Tapi Tuhan tahu apa isi pikiran orang banyak itu. Tidak semua itu mengikuti Yesus karena benar-benar cinta kepada Yesus. Tapi ada banyak dari antara orang-orang yang berduyun-duyun ini datang mengikuti Yesus hanya mau melihat mujizat-mujizat yang diperbuat oleh Yesus. I do umbahen didok Tuhan Jesus. Ingkon adong syarat sibotoonmuna gabe siihuthon ahu. Harus memperhatikan syarat-syarat mengikut Tuhan Yesus. Karena tadi itu, Dia tahu apa isi hati dan pikiran kita. Maka berlakulah jujur di hadapan Tuhan. Ibadah ini juga di hari ini, jujurlah di hadapan Tuhan. Siapa tahu, siapa tahu ada tadi dari rumah dipaksa istrinya, ingkon marminggu do hita, maila annon ahu hundul ndang isi amantangku, inna. Siapa tahu tadi anak-anak ini dipaksa dari rumah, ayo harus ibadah sama-sama sama orang tua. Jadi kau datang sekarang dalam keadaan terpaksa. Hari ini jujurlah kau di hadapan Tuhan. Jangan bawa pulang keterpaksaanmu ini, ya. Hari ini sekarang di hadapan Tuhan, mumpung Tuhan tahu kalau kau sedang terpaksa, minta ampun di hadapan Tuhan. Tuhan, sala ma ahu nangkaning. Nga terpaksa hape ahu ro sian jabu. Dipaksa mama, dipaksa bapak, gitu ya. Jujur di hadapan Tuhan. Tidak ada hal yang tersembunyi dari Tuhan. Hari ini, saat ini juga, real time ini juga, akui di hadapan Tuhan. Jujurlah di hadapan Tuhan. Apa sebenarnya yang mendorongmu datang ke gereja ini? Jikalau itu tidak berkenan, minta ampun di hadapan Tuhan segera. Jangan bawa pulang nanti. Gara-gara mama ini, masih ngantuk aku, disuruh lagi gereja. Udah pulang ini dari gereja. Jangan. Tinggalkan di sini. Semua dosa-dosamu itu sudah dihapuskan. Maka jangan bawa pulang. Terbeban lagi kau lihat nanti pulang. Ya. Jujurlah di hadapan Tuhan atas apa yang kau terima dalam kehidupanmu. Berkat-berkat Tuhan yang anugerahkan kepada kita. Mari bersikap jujur di hadapan Tuhan. Sataon ma dilehon Debata hita pasu-pasu. Diramoti Debata ngolunta. Molo dipatupa pe di sude huria pesta gotilon sahali sataon, na mambuat sian tradisi Padan na Robi do on, dari tradisi Perjanjian Lama. Umat Israel, umat Tuhan, menghitung semua berkat-berkat yang Tuhan berikan kepada dia selama 1 tahun. Maka pada pesta gotilon, pesta panen, dia akan memilih buah yang paling baik, persembahan terbaik. Ini yang dia serahkan kepada Tuhan dengan rasa bangga dan rasa hormat kepada Tuhan. Berkat Tuhan bukan melulu hanya materi dan uang. Kesehatan, kekuatan, tenaga, ini berkat Tuhan. Boi do saleleng na on hamu loja mordong tusan, mordong tuson, mangurus na marsahit muse di jabu, alai ndang marsahit hamu. Itu berkat Tuhan. Syukurilah. Apa yang terbaik dari kekuatan, dari tenagamu, itu serahkan kepada Tuhan. Bukan sisa-sisa tenagamu yang kau kasih sama Tuhan. Bukan sisa-sisa waktumu yang kau berikan kepada Tuhan. Bukan sisa-sisa penghasilanmu yang kau persembahkan kepada Tuhan. Tapi mana yang terbaik, itu serahkan kepada Dia. Itu adalah tanda kau jujur di hadapan Tuhan, menghitung berkat-berkat Tuhan yang telah kita terima selama kehidupan ini. Ingat, Tuhan tahu semua itu. Tidak perlu kau membohonginya. Tuhan tahu semuanya itu. Maka jujurlah di hadapan Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, mauliate ma dipasahat rohanami. Di bagasan tingki on nunga sahat hataM na gabe hangoluannami. Tutu ale Tuhan, Ho do Debatanami na mangantusi saluhutna taringot tu ngolunami dohot portibi on. Ho do Debatanami na omniscience, maha tahu segala sesuatu, termasuk alam semesta. Alani i ale Tuhan, boi do tubu dua pangkilalaan di rohanami nuaeng mambege jamita on. Na parjolo, mabiar hami Tuhan, alani godang ni hasalaan, hahurangan naung hupatupa hami saleleng on. Alai mauliate ma ale Tuhan, hataM naung menegor hami, on ma tingki na ro hami tu adopanMu Tuhan mangido hasesaan ni dosa. Marpamuati ma rohaM di sude hahurangan dohot hagaleonnami na sai laon. Di tongatonga ni rumah tangga, sebagai ama, sebagai ina, sebagai ianakhon dohot sebagai natuatua, atik tung adong sian hami Tuhan na lemba di angka perannami salelengna on. Marpamuati ma roham. Marhite hatam na hutangihon hami tu joloan ni ari on, boi ma tubu di hami las ni roha laho mangulahon angka ulaon na denggan hombar tu hatam, hombar tu lomo ni roham. Ale Tuhan Debata Amanami, lehon di hami on hagogoon, asa tongtong margogo hami mangusahahon angka ulaon na denggan. Jala ajari hami, paingot hami, asa torus hami ale Tuhan waspada, hati-hati laho mangulahon angka ulaonnami, dohot na mambahen isi ni roha dohot pingkirannami, dohot angka hata na ruar sian pamangannami, asa anggiat hombari tu lomo ni roham. Ale Tuhan, Tondim Tondi Porbadia ma na mangurupi hami sude ruasm on laho mangantusi hatam na gabe hangoluannami. Ale Tuhan, di tingki on pe huondihon hami do sude ruasmi, secara khusus sude keluarga-keluarga na tarbahen ro di parmingguon sadari on. Tambai ma pasu-pasum di ganup rumah tangga na boi ro rap hundul martangiang di bagasan tingki on. Tambai di nasida pasu-pasum silompit ale Tuhan, asa marlas ni roha nasida mandalani ngolu ni nasida. Tambai di angka natoras sahala wibawa dohot angka hikmat laho manogu-nogu angka ianakhon naung pinalamehonmu tu nasida. Tambai di angka dakdanak on Tuhan hikmat, roh ketaatan, supaya hormat kepada seluruh orang tuanya dan perintah dan nasihat-nasihatnya. Ajari ma hami saluhutna mangulahon angka perannami dohot sintong. Ale Tuhan, huondihon hami do angka ruasmi na tongtong dope marungkil berjuang ala ni parsahiton na songgop tu pamatangna nuaeng. Surdukkon ma tanganmu na lambok i tu pamatang ni nasida, asa tanggal nasa parsahiton sian pamatang ni angka ruasmi. Huondihon hami do angka ruasmi Tuhan, angka na marlas ni roha di bagasan saminggu on, ala ni angka pangabahan na tama, penghasilan, rejeki, dohot ala ni angka partambaan ni umur. Ajari sude ruasmi Tuhan mananda pasu-pasum, manghamauliatehonsa tu Ho marhite ngolu na dumenggan sidalanan dohot siulahonon ni nasida. Antong ale Tuhan, nang huriam on, huria HKBP Cimanggis on, hupasahat hami ma tu Ho. Ho ma na mamasu-masu dohot na mangaramoti sude ruas ni huria, parhalado rap dohot keluarga dohot full timer na adong di inganan on, asa marsada ni roha, marlas ni roha hami mamuji pasangap goarmu marhite ulaon dohot ngolunami siganup ari. Nang sude program ni huria, asi ma roham, pasu-pasu ma, asa mardalan dohot denggan. Holan marhite goar ni Anakmu Jesus Kristus, tangihon ma tangiangnami on. Amen. Marende ma hita, laos dison ma tapasahat pelean na paduahon dohot pelean amplop pesta gotilon. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Syalom, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna.